Бэрдьигэстээх Айыллааны ырыа ансаамбыла 1993 сыллаахха нэһилиэк сынньалаҥ киинин иһинэн Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Данил Санников уонна СССР култууратын туйгуна Диана Тимофеева көҕүлээһиннэринэн тэриллибитэ. Кэлэктииби араас сылларга Данил Санников, Александр Гаврильев иилээн илдьэ сылдьыбыттара. Билигин хормейстер Саяна Александрова салалтатынан сылдьаллар. Улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын Данил Данилович Санниковка уонна Александр Вилордовичка. Сибээспитин иһин бары тута сылдьабыт, көмөлөһөллөр аҕай, көрдөстүбүт даҕаны нота өттүтүгэр, куолас араарыытыгар. 30 сыл устата Айыллааналар улуус, өрөспүүбүлүкэ, дойду да таһымнаах ситиһиилэрэ үгүс. Олортон биирдэрэ Марк Жирков аатынан ырыа күрэһигэр Гран-при буолуулара. 19 сыллаахха Санкт-Петербурга тэриллэн ыытыллыбыт «Алые паруса» диэн аан дойдутааҕы фестивальга кыттыыбыт буолар. Онно онтон бараммыт эмиэ ситиһиилээхтик кыттаммыт бастакы степеннээх лауреат үрдүк аатын ылан кэлбиппит. Айар ырыа ыллыктаах Айыллаан ансаамбылыгар күн бүгүн араас идэлээхтэр, мэдиссиинэ, үөрэхтээһин, культура эйгэтиттэн кэлбит далбар хотуттар ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ бааллар. Кэлэктиип хара тэриллиэҕиттэн сылдьааччылары тэҥэ, састаапка эдэрсийии эмиэ барар. Холобур, Татьяна Саввина бу бөлөххө киирбитэ бэһис сыла буолбут. Кини оҕо сааһыттан ырыа эйгэлээх дьиэ кэргэҥҥэ улааппыт. Аҕам олох туох этэ, ырыаһыт этэ, тойуксут уонна оһуохайдьыт. Онон били кыра эрдэхпититтэн син биир ону истэ улаатаммыт ырыа туох куттаах курдук дьэ оннук ырыаны хайааммын сөбүлээммин киирбитим. Хас нүөмэр ахсын ансаамбыл ыллыыр ырыатыгар дьүөрэлии барсар гына таҥнан, симэнэн тахсара киэһэни ураты үрдүк таһымнаата. 16 кэрэ аҥар таҥаһын-сабын барытын Мэхээлэ Дьөгүөрэ аатынан сынньалаҥ киинин иистэнньэҥэ Ольга Харитонова түүннэри-күнүстэри олорон тикпит. Оттон үлэм буоллаа дии, ол иһин бэйэм хайдах туох сатыырбынан барытын ыарырҕаппаккабын барытын тигэ сатыыбын. Успейдыы сатыыбын, тигэ сатыыбын, ону бу сынньалаҥ киинигэр соҕотох иистэнньэҥмин. Ол иһин барытын бэйэм гынабын. Быһабын, тигэбин, миэркэлиибин диэбит курдук. Бу киэһэ ансаамбылга сыһыаннаах дьону барыларын чиэстээтилэр. Бу курдук истиҥ дьүөгэлии сыһыаннаах айыллааналар биир санаанан салайтаран салгыы биэһэн да сылларын бииргэ көрсөр баҕа санаалаахтар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх, Вести.